Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Республикӕйы цӕрджытӕ активонӕй хайад исынц Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцимӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл ӕвзӕрстыты. Запасмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты, сӕ службӕйы рӕстӕг кӕмӕн фӕцис, уыцы ӕфсӕддонтӕ. Ленингоры районы дыууын бинонтӕн скъуыддзаг ӕрцыд цӕрӕнуаты проблемӕ. Ныридӕгӕн нӕ республикӕйы 4000 адӕймагӕй фылдӕр схъӕлӕс кодтой Уӕрӕсейы Конституцимӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл ӕвзӕрстыты. Абон та ӕвзарӕн фадыгмӕ ӕрбацыдысты парламенты депутаттӕ, президенты администрацийы кусджытӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Хъӕлӕс кӕныны процессы адӕм исынц активон хайад Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцимӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл хъӕлӕс кӕныны процессы райдианӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны схъӕлӕс кодтой 4000 адӕймагӕй фылдӕр. Йӕ равзӕрст бабӕлвырд кӕнын ӕмӕ бӕстӕйы фидӕн равзарын йӕ бон у Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй Уӕрӕсейы ӕмбӕстаг чи у, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Ӕвзарӕн фадыг кусы дон фӕндзӕм июнӕй ӕртынӕм июны онг, райсомы 10 сахатӕй 16 сахаты онг. Хъӕлӕс кӕныны сӕйраг боны фыццӕгӕм июлы та ӕвзарӕн фадыг кусдзӕн райсом 8 сахатӕй изӕры 8 сахаты онг. Хъӕлӕс кӕныны процесс иумиагӕй сисгӕ куыд уагъд цӕуы, уый фӕдыл нын радзырдта ӕвзарӕн комиссы сӕрдары хӕдивӕг Сергей Алексеев. Явка очень хорошая, стабильная. В первой половине дня люди максимально активные, после обеда немножко поменьше явка идет. Но, в принципе, никаких происшествий не было, никаких жалоб не поступало, и все происходит, проходит максимально комфортно для посетителей и быстро. Абон схъӕлӕс кодтой парламенты депутаттӕ, президенты администрацийы кусджытӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджыты фылдӕр хай сты Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ дӕр ӕмӕ ӕвзарӕн фадыгмӕ бахизӕны рады куыд бирӕ адӕм лӕууыд, уый дзурӕг у сӕ хъуыды зӕгъын сын ахсджиаг кӕй у, ууыл. Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцимӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл схъӕлӕс кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик дӕр. Мы большинство граждан Российской Федерации, и каждый из нас должен выполнить свой гражданский долг, высказать свою позицию, потому что если мы стоим демократическое государство, то демократия – это народовластие. Значит, каждый должен, гражданин республики, должен высказать свое мнение. Это личное дело его, в какую сторону, да или нет. Но в любом случае я призываю всех граждан Российской Федерации, чтобы они сегодня, завтра, послезавтра проголосовали. Ӕвзарӕн комиссы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕс цӕуынц ӕппӕт санитарон нормӕтӕ: къухты дезинфекци, дистанци хъахъхъӕнын, ӕвзарджыты маскӕтӕй ӕмӕ ӕрмкъухтӕ ифтонг кӕнын, ӕппӕт дӕр цӕмӕй хъӕлӕс кӕнын рӕстӕджы хъахъхъӕд цӕуа ӕвзарджыты ӕдасдзинад. Бязырты Стелла, Тыбылты Алан, Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Конституцимӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл ӕвзӕрстыты тыххӕй президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ фыццӕгӕм июль нымад цӕуы улӕфты боныл. Югосетпотребнадзор куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй республикон бирӕпрофилон центры коронавирусы инфекцийӕ хос кӕнынц фараст пациентӕн. Уыдонӕй ацыдысты курсанттӕ, иу та медицинон хо. Раздӕр ма 10 адӕймагӕн арӕзт ӕрцыдысты тестытӕ. Уыдонӕй иу дӕр рынчын нӕ разынд. Рынчындонӕй ма рафыстой фондз адӕймаджы. Карантины та сты 101 адӕймаджы. Хуссар Ирыстоны хицауад дыууын ӕхсӕзӕм июны рабадты рӕстӕджы рахаста фӕндон финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл, кӕцытӕ фыст ӕрцӕудзысты медицинон ӕмӕ ӕндӕр кусджытӕн коронавирус апарахат кӕныны тӕссагдзинады фӕстиуӕгӕн уӕлдай ахсджиагдӕр куыстытӕ ӕххӕст кӕныны тыххӕй, кӕцытӕ хайад истой ӕмбӕстӕгтӕн баххуыс кӕныны хъуыддаджы, хъусын кӕны хицауады пресс-службӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй хъусдард здӕхт ӕрцӕуа, цӕмӕй ӕппӕт медицинон кусджытӕ, дохтыртӕ райдайгӕйӕ суанг техникон персонал онг дӕр, кӕцытӕн тас уыд сӕ цардӕн дӕр ӕмӕ се нӕниздзинадӕн дӕр, райсой уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ, банысан кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Национ Гарзджын тыхты йӕ службӕ кӕныны рӕстӕг кӕмӕн фӕцис, уыцы ӕфсӕддонты ссӕрибар кӕныны цытӕн Хъахъхъӕнынады министрады уагъд ӕрцыд цытджын рӕнхъон ралӕуд. Къорд ӕфсӕддонӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты радон ӕфсӕддон цинтӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон городокы плацы уагъд ӕрцыд цытджын рӕнхъон ралӕуд национ гарзджын тыхты йӕ службӕ кӕныны рӕстӕг кӕмӕн фӕцис, уыцы ӕфсӕддонты ссӕрибар кӕныны цытӕн. Мадзал уагъд ӕрцыд гарзджын тыхты генералон штабы сӕргълӕууӕг гвардийы инӕлар-майор Виктор Федоровы къухдариуӕгадӕй. Йӕ службӕ кӕныны рӕстӕг кӕмӕн фӕцис, уыцы ӕфсӕддонтӕн цытджын митинджы арфӕ ракодта статс-нымӕрдар хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг гвардийы булкъон Сиукъаты Вадим. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕфсӕддонтӕн афӕдзы дӕргъы кад ӕмӕ ӕхсаримӕ кӕй службӕ кодтой ӕмӕ нӕ паддзахады ӕдасдзинад кӕй хъахъхъӕдтой, уый тыххӕй. Хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг ӕвзонг лӕппутӕн загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ дарддӕры царды фӕндагыл. Я хочу, чтобы вы всегда помнили, что вы всегда являетесь гражданами Республики Южная Осетия, выполняли те действия, которые идут на благо и вашим семьям и домам, и всему нашему государству. Алы хатт дӕр уӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн лӕггад кӕнут, мӕ уын арфӕ кӕнын, Уастырджи уын уӕ сӕрды фӕндагыл алы хатт дӕр ӕххуысгӕнӕг суӕвын. Нӕниз ӕмӕ хӕрзӕг ут! Хъахъхъӕнынады министры барамындмӕ гӕсгӕ йӕ службӕйы рӕстӕг кӕмӕн фӕцис, уыцы ӕфсӕддонтӕй цалдӕрӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты радон ӕфсӕддон цинтӕ. Сӕ службӕйы рӕстӕджы сӕхи хорз кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Къорд ӕфсӕддоны та хорзӕхджын ӕрцыдысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны Гарзджын тыхты тырысайы бын сӕ къамтӕ сисынӕй. Уымӕй уӕлдай ма къорд ӕфсӕддоны ныййарджытӕм ӕрвыст ӕрцыдысты Хъахъхъӕнынады министрады бузныджы фыстӕджытӕ. Мадзалы фӕуд ӕфсӕддон дӕлхӕйттӕ рацыдысты цытджын маршӕй. Кокойты Анжела, Чехойты Инга, Цхуырбаты Алан, Хъоцыты Сергей, Оттаты Руслан, информацион рауагъд абон. Ленингоры районы цӕрӕг дыууӕ бинонтӕн скъуыддзаг ӕрцыд цӕрӕнуаты проблемӕ. Уыдон ӕрцӕрын кодтой поселочы дыууӕ сабидоны бӕстыхӕйтты. Сабидӕттӕ та кусын райдыдтой 2015 азы сын цы ног бӕстыхай арӕзт ӕрцыд, уым. Ленингоры районы цӕрджытӕй дыууӕ бинонтӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты социалон цӕрӕнуӕттӕ. Тыхст бинонты хӕдзӕрттӕй сифтонг кӕнын сфӕнд кодтой районы администрацийы. Амацӕугаз арӕзт ӕрцыд къамис, кӕцы ӕркаст сӕ куырдиӕттӕ. Ныр рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй сӕ ӕрцӕрын кӕной сабидӕтты дыууӕ афтид бӕстыхайы. Фыццаг рады дӕр цӕрӕнуӕттӕй ифтонг ӕрцыдысты, иуыл тыхстдӕр чи сты, ахӕм бинонтӕ. Жители, которые являются малоимущими, многодетными или же инвалидами. По мере поступления заявлений комиссии были рассмотрены данные заявления. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг мӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ ныры рӕстӕджы бӕстыхӕйтты конд цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ инженерон хызӕгтӕ баивыны фӕдыл. Бӕстыхӕйттӕм бауагътой ӕппӕт коммуникацитӕ, баззад ма дон бауадзын ӕмӕ уый фӕстӕ адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ ног цӕрӕнуӕтты ӕрцӕрын. Так как жилье мы раздавали в конце 2019 начале 2020 года, то есть зимой, многие жители еще не успели заселиться в свои комнаты, так как космические ремонты, подвод санузлов, водоводов требуется еще в данных помещениях. Со своей стороны администрация Ленингорского района оказывает любое содействие данным жителям. Ленингоры поселочы цӕрӕг Габеты Витали йӕ бинонтимӕ бирӕ азты цардысты аварион хӕдзары. Ӕххуысы фӕдыл уыдон бахатыдысты районы администрацийы къухдариуӕгадмӕ. Ныр сын рахицӕн кодтой дыууӕ хатӕны. Витали фӕнд кӕны хатӕнтӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Районы хицаумӕ бацыдтӕн. Мӕм афтӕ нӕуӕг азмӕ дӕр ма бауадз. Новый год, говорит, я тебе обеспечу. Ну все, я ныхас кодта. Кӕцыдӕр зӕрдӕмӕ фӕцӕуид ам раз, иу комнатӕ дыууӕ, чтобы довольны. Сабыргай сараздзынӕн, кӕндзынӕн мӕ бинонты дӕр. Сабидоны бӕстыхӕйттӕ нӕ куыстой 2015 азӕй фӕстӕмӕ, ӕмӕ сӕ ныр дыууӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзӕрттӕм кӕй рацарӕзтой, уый бирӕбӕрцӕй аскъуыддзаг кӕндзӕн Ленингоры районы бинонтӕй бирӕты проблемӕ, кӕцытӕ тыхстысты цӕрӕн хӕдзӕртты цухдзинады фӕстиуӕгӕн. Уӕлдайдӕр та инвестицион программӕйы фӕлгӕтты районы арӕзт ӕрцыд ног нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм сабидон. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Фыццаг хатт карантины уавӕрты фыццӕгӕм июлӕй кусын райдайдзысты сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕ. Ӕххӕст цӕудзысты ӕппӕт санитарон нормӕтӕ. Сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ рацӕудзысты медицинон басгӕрстытӕ. Фыццӕгӕм июлӕй сӕ куыст сног кӕндзысты сабидӕттӕ се ппӕт дӕр. Уымӕй уӕлдай ма скусдзӕн скъола-интернаты базӕйыл архайӕг сӕрдыгон улӕфӕн лагерь дӕр. Скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдӕттӕ фыццаг хатт скусдзысты карантины уавӕрты. Санитарон нормӕтӕ ӕххӕст кӕныны нысанӕн бӕрӕг домӕнтӕ ӕххӕст цӕудзысты ӕппӕт сабидӕтты дӕр. Уӕлдайдӕр та сабидонмӕ бахизӕны кусджытӕ сгардзысты сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ искӕмӕн респираторон хӕцгӕ низы чысыл симптом дӕр куы уа, уӕд ахӕм саби нӕ райсдзысты. Обращать внимание на конторальную симптоматику, что это такое, чтобы все понимали. Насморк, подтекание сопли, чихание, кашель. Это объективные симптомы, которые может, я извиняюсь, не только медицинский работник, но и любой гражданин, который вполне объективно может оценить и дать соответствующую установку для того, чтобы на данный момент времени ребеночек все-таки не был бы допущен в общую группу. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георги рекомендацитӕ радта скъолайы агъоммӕ ахуыры уагдӕтты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ кусджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон цы домӕнтӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕной, уыдон алкӕмӕн дӕр сты зындгонд ӕмӕ хъуамӕ ӕххӕст цӕуой ӕнӕмӕнгӕй дӕр сывӕллӕтты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллон рынчын кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн фондз бонӕй фылдӕр сабидонмӕ кӕд нӕ цыд, уӕд йӕ ныййарджытӕ хӕсджын сты, цӕмӕй ӕмбӕлон гӕххӕтт бавдисой фадыгон дохтырӕй. Утренний фильтр. Это просто как напоминание. Да, да, не смогут они осилить, конечно, термометрию проводить это ртутным термометром. Это, я же говорю, тем более с утра. А в случае, если ребенок с какими-то признаками во время, в течение дня, уже изолировать, конечно, такого ребенка и сообщать. Сообщать родителям. Родителям, нам, службу обязательно. Дезинфекцийы фӕтыхджындӕргонд режим хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуа сӕрдыгон улӕфӕн лагеры. Вы начинаете работать, работаете в том же самом режиме, в котором вы работали. Единственное, особое внимание уделяйте мерам предосторожности. На сегодняшний день мер предосторожности новых никто не придумал, ни в одной стране мира. Это повышенный контроль. Детки вышли на прогулку, предусмотрена прогулка. Предусмотрена прогулка? Предусмотрено. В обязательном порядке по возвращению с прогулки они должны пройти обработку рук. Дзырд ма цыд ныййарджыты фӕндонмӕ гӕсгӕ сабидӕтты рауагъдон мадзӕлттӕ ауадзыны фӕдыл дӕр, уымӕн ӕмӕ майы мӕйы скъолаагъоммӕйы ахуыры уагдӕттӕ ӕхгӕд уыдысты карантины. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ сорганизаци кӕнынӕн ис рӕстӕг, сывӕллӕттӕ дӕр ахуыры азы райдианы онг фӕцӕуынц сабидӕттӕм, банысан кодта ахуырады министр. Плитиана Харибаты Арнольд, информацийы рауагъдабон. Раджы Стыр паркы цадмӕ бауагътой дон, уый ӕвиппайды дӕр ссис сывӕллӕтты уарзондӕр бынӕттӕй сӕ иу. Уыдон тӕвд бонты сӕхи фӕнайынц ам. Цад сывӕллӕттӕн санитарон нормӕтӕм гӕсгӕ тӕссагдзинад хӕссы ӕви нӕ, уый базоныны нысанӕн нӕ исӕн къорд бахатыд Югосетпотребнадзоры комитетмӕ. Цхинвалы Стыр парк ссис горӕты цӕрджыты уарзондӕр бынӕттӕй сӕ иу. Ардӕм ӕрбацӕуынц горӕты ӕппӕт районтӕй дӕр. Цъӕх зонӕтӕ цӕугӕдоны фарсмӕ уӕлдӕф сӕхимӕ здахынц цӕрджыты хъусдард. Ацы бынат ма рӕсугъд кӕны къаннӕг цад дӕр, кӕцыйы тынг бауарзтой сывӕллӕттӕ. Уыдон ардӕм ӕрбацӕуынц, цӕмӕй цады сӕхи ныннайой. Сам тынг уарзын мӕхи найын, сӕмӕ тӕвджы у мӕ Иордан босӕм найынмӕ. Дон дӕр стыр нӕ, фӕлӕ джион фӕхъазын байдайӕм. Зыдам мӕ кӕстӕр ӕфсымӕримӕ фӕччӕхатджы ӕрбассыдтӕн, мӕ мӕ зӕрдӕ тынг сӕ гыццыл донджи фӕлӕджы джахунайӕн. Хъарм дон. Мама фӕччӕхат бауагъта нордӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕвы. Дон фӕлӕджы нӕуи джахун. Хъарм дон? Элефтӕны малог я бавӕрдтысты гыццыл хъӕрмӕстӕй бынмӕ кӕсӕд уазал. Ӕддейӕ у тӕвд, найыны сезон ис йӕ тӕмӕны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕрдыгон тӕвд бонты алкӕй дӕр фӕфӕнды доны йӕхи ныннайын, уӕлдайдӕр та сывӕллӕтты. Бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ стыр паркы цады найыны бар нӕй, уымӕн ӕмӕ дон сыгъдӕг нӕу, фӕлӕ уый сывӕллӕтты нӕ уромы. Сӕрдыгон тӕвд бон алкӕй дӕр фӕнды йӕхи ныннайын уазал доны ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ республикӕйы та ахӕм сӕрмагонд бынат нӕй, цыран адӕм сӕхи найой ӕдасӕй. Ардӕм ӕрбацӕуынц ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Сывӕллӕттӕ сӕхи найой, уый ныхмӕ не сты сӕ ныййарджытӕ дӕр. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цад ӕппындӕр тӕссаг нӕу. Уӕлдайдӕр та ам сӕхи найын сывӕллӕттӕн хӕссы циндзинад ӕмӕ уый та у иууыл сӕйрагдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ сын хуыздӕр уавӕртӕ хъуамӕ уаид. Уымӕн Ростов Особенно мӕ сывӕллӕттӕ сӕхи ной, фӕлӕ сын хуыздӕр бынӕттӕ нӕй мӕ сӕхи ам ной, зӕгъын ӕй хъӕуы. Узырой дӕр нӕм ис дон, фӕлӕ йӕ дон нӕ ивын бойнӕ ис, мӕ чъизи вӕйсы дон дӕр. Мам нӕ донмӕ нӕ раджы рауагътой, уӕддӕр кӕд змӕст уӕддӕр бирӕ нӕ, фӕлӕ нӕ уымӕй змӕст нӕу. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ шинкӕн ченца кӕй росурджына, хицӕн кӕстмӕ ӕрбыл тренировкӕты фӕстӕ сывӕллӕттӕ росыдысты мӕ сӕхи найын чумӕй хуыздӕр сыхъуымӕ. Цады найын сывӕллӕттӕн тӕссаг у ӕви нӕ, уый базоныны нысанӕн мах бахатыдыстӕм Югосетпотребнадзоры комитетмӕ. Фӕлӕ нын ам куыд фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ сӕм ацы цады фӕдыл ӕппындӕр ницы информаци ис. Нӕхи цӕстытӕй куыд федтам, афтӕмӕй дзы ирвӕзынгӕнджытӕ дӕр нӕй ӕмӕ исты тӕссаг уавӕр куы уа, уӕд сывӕллӕтты чи фервӕзын кӕны, ахӕм бӕрнон адӕймаг ам нӕ уыдзӕн. Афтӕмӕй та парчы арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг подрядон организаци Цхинвайлаг арӕзтадон компанийы минӕвары ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццаг фӕнд кодтой стыр парчы цады цалдӕр бӕлӕгъы ауадзын. Уыцы сӕр найыны тыххӕй нӕу, иу рӕсугъддзинады тыххӕй. Рынчы кади фӕстӕ мӕнӕ катамарантӕ, джинсдӕртӕ, ай тыххӕй мӕ фӕлварӕм ерын дон езаг кӕны ӕви нӕ езаг кӕны. Нӕ езаг кӕны, фӕлӕ нӕ фӕнды кӕронмӕ байзаг ӕмӕ фена, лӕууӕджы дон ӕви дзы нӕ лӕууы. Мӕ сывӕллӕттӕ ерын нӕ сӕ басӕтджына. Бафӕдзӕхсын сӕ байдӕн, райсомӕй дӕр боса адӕймагмӕ низ, мӕ сихор дӕр босамӕ. Иутӕ бафӕдзӕхс, иннӕтӕ ӕрбосӕн, чи иутӕ джуарвитӕ, иннӕтӕ ӕрбалидзынц. Гыццыл сывӕллон нӕ босӕтджын ӕмӕ нӕ зӕгъдзынӕн мамӕй дӕхи. Цхуырбаты Вильямы ныхӕстӕм гӕсгӕ подрядон организаци фӕнд кӕны Стыр парк горӕты администрацийы балансмӕ адӕттын ӕмӕ уым скъуыддзаг цӕудзӕн Стыр парчы дарддӕры хъысмӕт. Бязырты Стелла Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.